nene new face. Are arimo maraiga haha umothe twena new face kila hado new face. Amen. Reke kwaja nyabe haha iguru. Nimuramenya thiko ici maguta me haha. Kana mutiramenya. Amen. Kwaja ndirenda murugame. First of all, I'd like you to give our bishop applause. Woo! Yes. Hey. And even Mr. Koge, wherever he is, I know he's watching. I want to say thank you very much and may God bless you. Na otorea moko ma Musa moya gweiguru Israeli makahotana nejeteketie no joe moko na igoro forori ogethayo no joe moko na igoro mesieto igethayo no joe moko na igoro makanitha mitu magethayo omothe we declare peace in our country. Besides nothing else, only peace in Kenya. Peace in Kenya. Everywhere you go. Oh yes. Maria mahitaga twana twatwiretu na twana twatuhi maundu maria matumaga andu manjiriria kuneneha maingira iturengeini amatikanywa dawa amatikanywa vangi amatikanywa njohi amatikahura umaraya amatikatwika lesbian amatikatwika gay aya ni ndamba kaba toiga matikatwika gay toiga matikatwika lesbian toiga matikanywa drugs toiga matikanywa njohi ndamba kaba na thakame ya Jesu no makuru matiramenya ndirahoya atia no ndaria ciugo ici yes father twi hamwe na ciari aya tumoeire moko iguru aya matikare gacukuru aya matikara tumatulare tutari thayo no ni ukumagitira aro kura mena wendo munene waku Ngai umagitagire no mamenyagire na magithomo-ini mwathani magatwikaga ciana njugi kwenda-ini kwa Ngai Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru ithuothe tuge amen.